Alora ve conte questa, no? L'è un contadin che l'à ciapà i schei de panoce, del racolto, el decide de ndar te un casin, in pratica, no? Su na casa de apuntamento. E riva su sta casa de apuntamento, riva dentro e trova la segretaria, fa: "Sa, mi voria trovarme na bea bionda, ga na bea bionda par mi, che me piase e bionde?" "Madona", el fa, "sì, alora quanti schei eo?" "300 euro." "Porco can, 300 euro?" "Eh sì, ma pol star tut quel che el vol, sa." Alora paga, fa: "Su al secondo piano, stanza 17." Alora su pa e scae, no? Secondo piano, ciò, el busa, verze a porta una in vestaria, na bionda, un bel toc de gnoca, ciò, porco can, la ghe verze a porta. "Prego, prego, entri." Alora entra, "Si spogli, si spogli", alora comincia a spogliarse, tuto quanto, lu se mete nudo, ela nuda, e "Venga, venga, venga a letto." Alora, e ghe fa: "La sa la tecnica del 69?" "Tecnica del 69?", el fa lu, "Ma mi no so, no son tanto esperto." "Dai, dai, sul leto, dai." Alora te vede un de qua, un de là, e ela comincia a farghe el lavoreto, lu là co a facia lì, no? Cioè, a ghe ne mola una, e nasa: "Madona, che rasa de tecnica ea sta qua, 69, go pena pagà, Madona, l'è pena pasà 2 minuti, gnanca un..." Alora avanti, avanti, ela continua a farghe el lavoreto, lu co a facia lì, de pagnoca, lì, cioè, e ghe ne mola n'altra, e nasa: "Madona, ma che rasa de tecnica ea sta qua, l'è gnanca 5 minuti che son qua, che rasa de tecnica del 69", e el taca a pensar, ela continua a farghe el lavoreto, brrr, e ghe ne mola un'altra, "Madona, signorina, basta, basta cusì, chealtre 66, ghe fa quel che vien dopo."